kwegerera egekoro ky'omugusi kya Mwanyagetinge Heritage Council babere bakumubekera amaboko Joseph Gichana uyo manyikanite buna Papa Siko amaboko yogotenenera mangana egekoro ase ward ya Sensi imeye bunke ya Kitutu Chache North niga batenenera ikorwa ase kyombekyo asobwamo batebire na nigo barachi kubwatirana nabo igogosirana asoko ene kyabuna egekoro ky'omugusi kyabere kegosirwa muri Keitonde mo Stephen Norbotioro Ensemo ya Sensi ward ya Sensi Siko minto abwatane bekyombeke egekoro korwachi ward chia Sensi Marani Kegogi na Monyerero nigo bagomerana na gusanga igoro ye chimbwa chia Mwanyagetinge Osiko yeso mikubuya yola nyanga tikito gemine tikate analog na live sure Gati yemeroberi rituko nigabaga kabao koboko Joseph Gichana omenyekaine buna Papa Siko korwa Ndizi TV konyara kora emeroberi egekoro ime ya Kitutu Chache North amana kwa omoraria Vincent Onyancha eguto yogosire egekoro ime ya Gusii anje ekero gwasa achire oretera abantu baito Kitutu Chache North na Mwanyagetinge magwanjire nanchire Akimugo tabire wanchire Tongolio bolinera igo asengeje tukolio mogoko maite no nje igo yabero goichana no kumisana gocha sende cyo mwana omokende kingocha gotebunte ndira abantu abonse ibinge chikora abantu lakini andi ande no doubt no mokolenge lakini ekerane tio ora iwaye lakini egeko momoyo Kitutu North mbarae asense moye kegusigeito na kurenda ekegusigeito nerure kegima igongo saba abagaka baito nabangina mura muntu gekere Kivarense meyo ya Sensi abaka nigo baichanero gokea gweke Gusii egekoro amuno koburikana kwa rentru nemenu ne chinchera chiekerero Bono gakiti gatoira na seke Gusii egekoro tobe to kwegeria abana baito bagokina bono nche muno mongina bona achira agakorwa abasemi bono bakamura bakonywa mubono mbamaitike Gusii tobe to koigeka eke Gusii eke tobe to kobegeri mura kebwenerete koba eke Gusii yeto tiagetigara kobeke Gusii abangina tiagosara abana abamura tiga abana abamura basaruna abagaka buna yarenge kurukare ikorwa Sensi ward ntobwato mote orio tenya arenge aibisete omotokoro kungo musisita umutori otutagetorendwe na endogachwe asengenjira asenjira yabene no abana baito baja kurigereri nka nere na ubungaini kiale gutumika so umutori buna ari kwebisoba chiserikali chie county ya Kisii na Nyamira nigo chia boligu koba maiso gosire emeroberi yo kurenda na kwegerera egekoro komoranje tokuru kumugusii ekero konya kurie kinyamurero gosege Swahili igoro mugusii esengenje yo munuo ntogenderete kwegerera ekegusii geito omwando bw'omugusii oyo bwate chingigekero cy'omugusii cyonsi obotenengu bw'omugusii tokorere n'obugambi bw'omugusii omugusii agateba igo bono bwanjani obonene torenda n'entu asentu eri agatero gotebanga zibe lyonge osega zibe lyonge musega ya musega zibe lyonge osega zibe lyonge musega ya nigo nyarire koba omoyego omweikera nubwa mangana rengeteke Gusii korwa iga chinsemo chia Sensi asa bwatani beke Gusii korwa chiwodi nyachira Sensi ya Kitutu Chache North banarire korwa eira buna mbanyare kobeke emeroberi meikera yo kweneke buna baigereire ke Gusii korwa Sensi ya Gitutu koripoteria Ndizi TV korwa ensemo ya Sensi egotoka Sensi ya Kitutu Chache North e county ya Kisii erietariane ndemo Steve